Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte, tuni in ah, tuni, tuzan a kipan in ah i zak Tedim galvai tawh kisai in ah ZFU PDF Zoland i PR team panin ah official in ah kong tangko nop uh update pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah Tedim tawh kisai in ah online tungah zong i muhsa tampi tak om dingin ah official in ah tuni in ah update pawlkhat hong gen kik nuam ung. Tedim galvai tawh kisai in ah online ah i muh zong i muh ngei nai loh thu ahih manin ah i lungnuam lo, i mit ah zong mang thei lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah official in ah tuni Tedim galvai ah mipi galkap lam panin ah lawhcinna lianpi kingah hi cih a masa pen in ah hong zasak nuam ung. A diakdiak in ah SAC te ngongtatte i buk sakhan nih Micro le Natala kila zo ta hi cih tua zong mipi tungah hong gen nuam ung. Tua khit banah palikte phual zong kingah dektak laitak hi in ah, ahi zongin ah palikte mun teng pen vanleng in bom hong khiat ngekngek ahih manin kilut suak lo hi. Thaupi khat le auto thau hoih kingah hi cih tua zong mipi tungah hong theisak nuam ung. Tua banah galmat mi hih ngongtatte mi kua kihing mat in ah, ahi zongin hih gualzawhna hangin mipite in ah mipite le galkapte kitelkhelh nading deihna tawh in ah SAC lamte in ah mipi neihsa inn hoih nono tampi tak hong halsak mawk uh hi. Tua zong pen online tungah i muhsa vive ahih manin ah gen beh zong a kul nawn lo hi. Khasiathuai mahmah, i lungnuam het lo hi. Inn le lo a sumte zong dahpih mahmah hang. Ahi zongin ah mipite tungah kong zaksak nop uh ah, ei lam pan mipite neihsate khualna tawh a hoih pen dingin kihanciam ahi hangin ah hih bang teng kithuak mawk hi. Inn le lo a sumte i dahpih mahmah a, mipi bupin tha i sanpih kik ding hong kul ding hi. Inn halte pen SAC te inn mipite, galkapte le mipite i kikal hong sutuah nop manun ah hih a zat den uh, hih SAC galkapte in ah mun tuamtuam ah a zat den uh hih tatsiatna nam khat ahi hi. Amau suktuahna in a zawh loh zah dongun a pilvangte i hih nadingin ah mipi tungah tuni in ah hong zawn nuam hi zaw ung. A diakdiak in ah Tedim vai pen i theihsa tek mah bangin ah eimah gamtangin i sepkhiat kei leh mipi in hih pen nung na ciaptehsak ding kisam mahmah hi. Eima gam, eima gam ah eimah mah gamtangin i sep kei leh Tedim pen minam dangte in hong luah dingin ah hong kithawi gige den uh ahih lam i phawk thak dingin ah hong theisak nuam ung. A theisa zong tampi tak om ding hi hang. Paulap hoih tuamtuam mun dang panin a honkhat zongin ah a lak zia uh i muhsa hi hi. Sianggen mahmah leng Tonzang lam cihte khawng mong. Tua hi in ah kuakua in a sim i Tedim khuapi pen kuakua in a sim zongin a thupiang ding pen tua i muh teng mah hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a nungzui meizom pen kibang lo hamtang ding ahih manin ah kiphawksak phapha nuam hang in ah hih pen bang hiam cih leh supna tampi tak lakah gam suahtak nadingin ah luangkham ngam a kipiakhia i ta i naute kipiakkhiatna thupi sim ni, thupi sim mahmah ni, thupi sim siam ni. Gentheih haksatna tampi lakah a kipumpiak ngiat mi manphate ahi uh hi. Tua manin ah tuni ah mipite tungah kong theihsak nop uh a diakdiak in ah hih PDF Zoland mipi galkapte sung pan zong a min kong pulak theih lian nai lo hangin ah galhang khat in a nuntakna tawh gam le lei a dingin ah hong nusia khin ahih manin tua tawh kisai in ah a kician in ah official in ah page te tung panin ah zong hong zasak kik ding hi ung. Tuni in ah mipite in ah i gam a ding, i lei a ding i muhsa hi banah thungetna tawh i omna mun panin ah mapang khawm lai ding hi hang. Tua ahih manin ah maban om lai hi, mabante i zawh nadingin ah Pasian hong ompih nading le i meikuangte hong daih nadingin ah thu ngenin mapan theihna bangbang panin ah mapang khawm ding hi hang. Tuni in ah Zomite sungah tu laitak i muhkhakte dahhuai hi mah ta se leh i mailam a ding saupi ngaihsun in ah mapang khawm lai ni cih ZSU PDF Zoland PR team panin ah tuni in ah official in ah hih Tedim galvai tawh kisai update tawm hong zasak hi ung. Tua ahih manin ah tuni tak ciangin zong Tedim a ding thu ngen khawm ding hi hang. Zani tak a i neih mah bangin ah Tedim khuasung bek hi lo in ah i gam a dingin ah thungetna suak taktak in ah nei khawm ding ahih manin ah tua thunget khawmna zong nong kihel nading un ah hong zawn khol hi suak ing. Bung le bang a kivaihawm le a kigel update in kipia ahih manin ah kicin lahnate hong telsiam un ci-in ah hih teng tawh update tua hong pia pak nuam ing. Lungdam.